Watinda ata mwana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakatano wa matukũ 15 mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Yeye anasimama ati anasema marais zaidi ya 40 pale Nairobi wanapoteza wakati. Geoffrey Ruku kũtũla mũtĩ Gachagua ĩtina wake kũvũthĩĩsya ũmbano wa Africa Forward Summit ũla ũnavikĩtwe nĩ asumbĩ kauta. Nũndũ aingĩ nĩmeũkĩa kwĩnũka nũndũ wa ũthooa. Meona kava mũndũ akatũmana mũsyĩ na simũ kwĩ kũlika ngalĩ. Yu abiria nĩmaleile mbei ũsu w'onthe. Andũ mevika vaa vana maisyoka ĩngĩ mayĩka ata, maisyoka nyũmba. Mateleva kũkaya mauta mambata, measya akua nĩmolekile mambatya thooa wa ũkui. I'll continue strengthening devolution. Devolution is key. Ngavana Wavinya kũthingĩlĩĩla kũkwatĩlĩĩla na kwaĩlya ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ. We have aligned CBC. Today there is clarity on how our students are going to transition. Na President William Ruto kũkathĩĩa silikalĩ yake, aiweta nĩthĩnĩkĩĩte mathĩna ma kĩsomo kya CBE. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũlokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda, no kũnetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana silikalĩ yake nĩthĩnĩkĩĩte mathĩna ala manatwaa vo kĩsomonĩ kya CBE? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ya ũlei na atongoi ma Linda Mwananchi mena mũvango wa kũka vamwe kũete mawalyũku kana ũalyũku wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Kisii mathikonĩ ma inyia wa seneta wa kaunti ĩĩ Richard Onyoka, Kalonzo nĩwaweta yu nĩ ĩvinda na nĩ ĩvikĩe ya kũete ũalyũku wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya kwa kũete ũtongoi mwaĩlu na kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzi nĩ mwandĩki witũ. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩwamũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kũvũthĩĩsya ũmbano wa Africa Forward Summit ũla ũnatwaiwe nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC, Emmanuel Macron, vaa nthĩ ya Kenya. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake kũya Mavĩndĩnĩ kauntinĩ ya Makueni, ĩsesonĩ ya kũaa lĩu wa ũtethyo. Titus Makau nũkũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũtongoesya ĩseso ya ũai wa lĩu ũtethyo kwĩ mwene nthĩ kauntinĩ ya Makueni, minista ũũ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, vala woosa mwanya wa kũmũlũnga mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kũvũthĩĩsya ũmbano wa Africa Forward wa atongoi ma nthĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Africa, ũla ũtwaĩwe nyũmbanĩ ya KICC. Marais wa Afrika wakiwa wamekuja hapa Nairobi kukaa chini na Rais William Ruto pamoja na rais wa kule Ufaransa kutengeneza vile Afrika itapata maendeleo zaidi. Yeye anasimama, anasema hiyo ni mipango ambayo haina sera, ati yeye ndiye mwerevu zaidi. Iko zaidi ya marais 40 ambao walikuwa wamekusanyika pale Nairobi wakipanga maneno. Yeye anasimama ati anasema marais zaidi ya 40 pale Nairobi wanapoteza wakati. Tunamwambia tukiwa hapa kona ya Makueni, wewe upelekwe shule uweze kujua kitu inaitwa diplomasia ni nini. Wewe urudi shule usome. Ruku nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamũlũnga Gachagua ĩtina wake kũvũthĩĩsya ũmbano ũũ, aiweta kĩeleelo kya atongoi aa ma nthĩ sya ĩlembeta ya Africa kũmbana na president wa nthĩ ya France ta kũneenanĩsya maendeeo, ũndũ ũmwe na kwaka ũnĩ wa Kenya. Ya kusaidia mataifa tofauti, ili watoto wetu tuweze kuwaachia nchi ambayo iko na nguvu, nchi ambayo iko na maendeleo. Maneno ya maji, maneno ya stima ama kawi, maneno ya biashara, maneno ya ICT, maneno ya artificial intelligence, kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao ni wadogo wako katika mashule na universities, miaka ambayo inakuja 5, 10, watakuwa wanakaa sawasawa, wanasikia wako katika nchi ambayo imeongozwa vizuri. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma sub-kauntinĩ ya Makueni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Masaa mavũthũ ĩtina wa thooa wa mauta kwambata, thooa wa petro yambata na silingi 16, nayo diesel yambata na silingi 46. Yu ene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa na kũtheesya thooa ũũ wa mauta. Amwe ma mateleva na ala makuaa kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kwelekela isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba maiwete kana nĩmalasimĩkie kwongela ndĩvi sya ngalĩ, kĩndũ kĩla kyothotheie ũtalo mũnini wa ene nthĩ kũtambũka. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Wĩto wa kwambata kwa thooa wa mauta mũthenyanĩ wa ĩyoo nũendee na kwĩw'ĩka nĩ ene nthĩ, amwe mailasimĩka kũtĩsya syalo syoo ĩtina wa ndĩvi sya ngalĩ kwambata. Mateleva ala meũkua ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kwelekela isionĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiweta kana maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩkie, vala na ũtalo mũnini wa ene nthĩ wĩyumĩlĩtye kũtambũka. Hiyo mafuta imetuaffect kabisa. Juu hata abiria hawaendi, kuongea ukweli. Nĩ mauta vala mavikie, ona nĩtũũthũkũma wĩoo, lakini hakuna kitu. Abiria maikũthi. Ona abiria yu wenda maĩvya 700, maĩvaa 500. Yu abiria nĩmaleile mbei ũsu w'onthe. Andũ mevika vaa na maisyoka ĩngĩ mayĩka ata? Maisyoka nyũmba. Masakũ oyu maĩvĩtye 300 na i abiria iivo. Nakuaa na 200. Oyu nĩ 300. Mũlo kweli ũmũnthĩ tũtwaĩte ngalĩ ilĩ. Andũ nĩmolea thooa. Yu kwoou ithyĩ ta wananchi nĩtũkũũmĩa. Ameweta kana vena vata silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na kũmetana na ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, vala mathingĩlĩla kana kwambata kwa mauta na mbee wa silingi 40 nĩ mũio mũito kwa ene nthĩ. Nĩ nene na andũ ala maũngamĩte mauta, matheesye mauta wĩthĩe ũkua nĩwaendeea kama kawaida, nũndũ ona itũ athũkũmi ma nthĩ nĩtwĩkũũmĩa mũno. Sasa ujumbe wangu kwa serikali ningeomba wateremshe tu mafuta angalau. Juu hata unaona tulikuwa tumepeleka watoto shule, saa hii ndio hiyo sasa tena mafuta yamepanda. Etha nũtata atũtheesya mauta, lakini twende yu, ithyĩ nĩ one term. Ĩĩ. Nĩ one term. Hii mambo ya mafuta wanabidi warekebishe kiasi juu tunafinyika huku nje. The leaders waangalie wananchi wadogo wadogo, sababu sisi wananchi wadogo wadogo ndio tunaumia huku chini sana. Sasa serikali ndio inafanya iangalie, ishukishe kidogo, ndio sisi watu wa wakulima wadogo tupate gisi tutaishi polepole. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ walany'o wa G2G na ũla silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa kũete mauta vaa nthĩ ya Kenya, vala ũkũwetaa kana walany'o ũũ ta wĩthĩĩtwe ũimatethya atongoi na kũmavinyĩĩa ene nthĩ. And this is the proposal that I have. We must reduce our VAT further from the current 8% to zero. In the short term, we must exempt fuel products from VAT. We must do away with the road maintenance levy fund, Kenya shilling 7, that was added in the year 2024 by this government. Nyoro endekethya silikalĩ yĩolange koti mwingĩ ũla yĩkĩte ũthoosyanĩ wa mauta, ĩivatha kĩmanza kya silingi bilioni 5 itetheesye kũolanga thooa wa mauta ta nzĩa ĩmwe ya kũmaolela ene nthĩ mũio mũito wa mathooa ma mauta. So the government cannot come and purport what we have seen some government officials purporting. Oh, global oil prices. We all understand that. You don't need to lecture us about that. We are talking about the close to 100 shillings in taxes and levies and margins. I want to state here again, the G2G arrangement is a kiosk for senior government officials. The same people you see claiming to reduce this or that are the same people who are the owners of G2G. In fact, 75% of the imports of fuel benefit our leaders directly. I'm requesting our leaders, now it is time to tame your greed. Asu nĩ amwe ma mawoni ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Ilovi, na vala mekũkũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na mũno ĩitheesya thooa wa mauta. Kuma vaa stengyinĩ ya Afya Center kaũntinĩ Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwalũlũmĩĩlya kwĩyumya kwake kwĩkĩĩthya kana maũndũ ma kwaĩlya ũtongoi wĩna ũmĩlu na ũthũkũmi wĩna ũtũĩka kĩeleelonĩ kya kwaĩlya silikalĩ ya mũtiũko. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte mavundĩsyonĩ ma athũkũmi ma mbunge ya Masakũ mũkaawanĩ ũmwe kũya kauntinĩ ya Mombasa, Wavinya nĩwathana kũendeea kũthũkũma e mwamba na mbunge ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũthũkũmi kwa ekali ma kaunti ya Masakũ. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ. Aineena vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ ka kumya mavundĩsyo meũkonĩa ũtongoi kwĩ athũkũmi ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩĩla kana nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma devolution. I'll continue strengthening devolution. Devolution is key. Asanteni sana for supporting governance, legislation, oversight, and service delivery. As a government, we appreciate that. What I would want to encourage is about integrity and professionalism. Okay? I keep on telling my people, even the executive, professionalism and integrity is very key. Because hapa tuko, we are here today, tomorrow there will be somebody else, isn't it? Ukitoka, yule atakuja hapo aseme hapa sheria ilifanya nini? Ilifuatwa, si ndio? Nĩwamakũlya athũkũmi aa kũĩkĩĩthya nĩmaia mbee mavata ma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. I want to reaffirm again as the governor of Machakos, I am committed to your welfare. What is due to you, you will get. I would also want the other counties to see the County Assembly of Machakos living in good chambers. And I've told my people that money must be released. Kavindanĩ kau nĩwaĩkĩĩthya kana ovisi wake nĩ ũkũthũkũma wĩ mwamba na mbunge ya kaunti ya Masakũ. Aiweta kana nũkũmakwata mbau kũendeesya ũthũkũmi woo mate kũlikĩlĩĩlwa. If we do not do the right thing for the people of Machakos County, they have entrusted us with leadership. They have entrusted us to put their interests first. If we put the interests of the people of Machakos first, then history will be kind to us. Let us do things properly, according to the law. We have no problem as the executive for you to do your role of oversight. That is why you're there. Tuweke interest za watu wa Machakos first. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa, Akenya aingĩ maendee na kũnyungunyĩsya ĩũlũ wa kĩsomo kũtolongana vaa nthĩ ya Kenya. President William Ruto nĩwakathĩĩa silikalĩ yake aiweta ta ĩthĩnĩkĩte mathĩna onthe ala maneekũmbĩlĩte kĩsomo kya CBE na kũete ũtheu kĩsomonĩ na kũmina ũnyivu wa alimũ ũla wĩthĩĩtwe vo kwa myaka mingĩ, na ĩngĩ kũendeea na kwaka ilasi masukulunĩ. Aineena kavindanĩ kala evikĩte sukulunĩ wa imwana wa Thika, kaunti ya Kiambu, kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 70 kuma sukulu ũũ wambĩĩa, President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩthĩnĩkĩte mathĩna onthe ala manaĩ kĩsomonĩ kya CBE na kũete ũtheu nthĩnĩ wakyo. There were four serious challenges that were facing our education system. There was a challenge with CBC, there was a challenge with classrooms, there was a challenge with teachers, and there was a challenge with funding. Three, four serious issues. And we have tackled each and every one of them systematically. We have aligned CBC. Today, there is clarity on how our students are going to transition. We have improved the education system. I am a very solid believer in competence-based education. Ĩngĩ, President Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyendee kũthĩnĩkĩa ũnyivu wa alimũ, ũla wĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩte masukulu vamwe na ilasi sya kũsomea amanyĩw'a. We have employed 100,000 teachers in the last 3 years. We are employing another 20,000 teachers this year to make sure that we close the gap on teacher numbers. We had very serious challenges of learning spaces, classrooms. We have built 23,000 classrooms across the country, and I'm very happy that we will be building some classrooms in Thika today. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ nene, Kimani Ichung'wah, nake nĩwamũkathĩĩa President Ruto aiweta kana kĩsomo kĩnaĩ kĩnavalũka vaa Kenya ungu wa silikalĩ mbĩtũku. Your Excellency, standing on higher ground, you have been able to resolve many of the challenges that bedeviled our education sector, right from our primary schools, high schools, all the way to our tertiary and higher education institutions. It is no mean feat, Your Excellency, in about 2.5 years to build 23,000 classrooms across all schools in our country, Your Excellency. We should have students from across the country going out there to realize and appreciate and know that this country is a cocktail of communities, is a cocktail of individuals, is a cocktail of great men and women that form the family called Kenya. And encourage everybody that whoever engages in tribal bigotry in the exercise of public leadership should have no space in our country. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũvĩa wa kĩsomo nĩwendekethisye silingi bilioni 767 nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa kĩlovia 2026-2027 nĩ kana kũkwata mbau amanyĩw'a masomonĩ vaa nthĩ ya Kenya. Aineena Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, minista wa kĩsomo Julius Migos Ogamba easya silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩilekya ilovia masukulunĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩle kũĩkĩĩthya masomo nĩmaendeea vate kũvĩngĩĩswa, aikany'a alimũ anene ĩũlũ wa kwongela fees. Aineenea kũya Ĩkombe Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migosi Ogamba nĩwaweta nĩ kana kũkwatĩlĩĩla amanyĩw'a masukulunĩ, mũvĩa wa kĩsomo ta wendekethetye mbajeti ya silingi mbilioni 767 nthĩnĩ wa mwaka wa kĩilovia wa 2026-2027. Akyongela kũweta nĩ wongeleku kuma mwakanĩ mũthelu, vala mũvĩa ũyũ wavathĩtwe mbilioni 503. The government has enhanced the education sector budget from Kenya shillings 503 billion in the financial year 2021-2022 to the proposed 767 billion in the financial year 2026-2027. Ogamba nĩwaweta ilovia sya masukulu kuma kwĩ silikalĩ syĩthĩĩtwe iilekw'a ĩvindanĩ kũĩkĩĩthya masukulu mena ĩvinda ĩvũthũ. Capitation is now being released to schools on time, making or marking a significant milestone in improving efficiency and stability within the sector. O kavindanĩ kau, CS Ogamba nĩwaumya ũkany'o kwĩ alimũ anene masukulunĩ maikatate kwongela fees ũvathũkanu na mĩao. I know of late you are not very happy with me, but we must follow the law. Huwezi amka, unaongeza school fees, unasema umeongeza milioni 5, walimu kuenda Dubai. Mahali kama hapa, hawa wazee washaenda Dubai. Wewe unaenda Dubai kufanya nini? Eh? If you have to increase fees, you know the procedure. Si ndio? These are the stakeholders. You must sit with them. You must consult with them. And then you must get approval. Si ndio? Then ufanye kitu, tufuate sheria. Si ndio? Tunakubaliana kufuata sheria, principles. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo asu make Ben na Mũsaũ nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Tũendeea kwosany'a maũsũngĩo kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana we nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana serikali yake nĩthĩnĩkĩĩte mathĩna ma kĩsomo walany'onĩ wa CBE. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wakatatũ matukũ 13 mwei wa katano twĩ Matiliku Chembeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wakana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wakatano matukũ 15 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Wathanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu yu Ndakĩtalĩ Nthenya nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthenya ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthenya ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthenya ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthenya Wote, Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya, na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsyoka na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei, atongoi ma Linda Mwananchi mena mũvango wa kũka vamwe kũete ũalyũku wa ũtongoi va Kenya. Aineena kũya kauntinĩ ya Kisii mathikonĩ ma inyia wa seneta wa kaunti ĩĩ Richard Onyoka, Kalonzo nĩwaweta yu ĩvinda nĩvikie ya kũete ũalyũku wa ũtongoi va nthĩ ya Kenya kwa kũete ũtongoi mwaĩlu wa kwaĩlya ene nthĩ mathayũ. Osea Kĩmanzi na livoti ĩsu. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kisii kyathĩnĩ kya mathiko ma inyia wa seneta wa kaunti ĩsu Richard Onyoka, Kalonzo nĩwaweta kana yu nĩ ĩvinda ya kũete mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩtonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei na ngalĩko ya Linda Mwananchi. Mama, in her final moments, has brought this country together. Linda Mwananchi, united, alternative government. We have also listened. My brother, former CJ Maraga, and it is clear, as clear as can be, that the time for change is now. It is clear that William Ruto is going to be one term. We've come a long way. We should not give up. We are nearly there. We are nearly there for the sake of this country, to deliver real change and to deliver a nation that is going to stand together. A democratic state, not a monarchy, as Jim has reminded us. O wĩ o vo, Kalonzo aithingĩlĩla kana vai mũanĩko nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei, aĩkĩĩthĩsya Akenya kana ngalĩko ĩĩ ya ũlei yĩendeea kwĩthĩwa vamwe ĩmwe kũvikĩĩa ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Lakini tunawapa hakikisho, hakikisho jinsi tunavyoweza, tutashikamana pamoja. Some of us have the history of saying, "So and so is better than me." We can't all be the same. And I think what we stress here is the team, and the team, and the team, and the team. Our brother Maraga, you'll not be moving along with us. Sasa njoo, tusonge. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwaweta kana ve na vata wa koti kumya ũw'o ũkonĩ ũsakũani mũnini wa Malava, aivũthĩĩsya kyama kya UDA kwa kũsinda ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Imwandikir. We know that a ruling has been made as we sit here today in Malava, in the Malava by-election. Again, the last beacon of hope is our judiciary. We don't want to see what has happened in Malava today. Pressure, pressure. Wewe judge, usipofanya hii, utaenda nyumbani. We also want to see, because our brother Chief Justice Maraga left at least a proud legacy. We would want to see what happened in Malava. We all know they didn't win. UDA did not win in Murdikir. UDA did not win in Mbeere North. and UDA will defeated. We are going to employ a different strategy. Ol Kalou, tutawashinda, tutawashinda in round one, not even round one, kabla hata saa 10. Kwa Ngĩrivoti ya vilingi wa mũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Minista mũveani wa ũiiti kauntinĩ ya Kitui, Ruth Koki, nĩwaweta kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ mawalyũku ala mevo walany'onĩ wa ũiiti wa SHA, aiweta mawendekethyo imbya ala meekĩiwe nĩmatonya kũtuma aingĩ malea ũkwata ũiiti. Kwĩanana na Koki, mawendekethyo meũ ala SHA ĩkwenda mũndũ ethe ekĩte kana nĩethethĩte myei ĩna mbee wake kũkwata ũiiti. Aiweta aingĩ ala me mũtwaanonĩ na mayĩ na mavalũa ma mũtwaano makendekaa kũandĩkĩthya kĩla ũmwe e weka na kũĩva ndĩvi ĩno kĩla ũmwe. Aikũlya ene nthĩ kwĩandĩkĩthya tene kũola mũkuo wa ngalama ya ũiiti. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Minista wa ũiiti silikalĩnĩ wa kaunti ya Kitui, Ruth Koki, nĩwaelesya movĩndũku ala mekĩtwe nĩ kĩnandũ kya ũiiti kya SHA ala matonya kũvinyĩĩa mwene nthĩ kavindanĩ kala ũkũmantha ũiiti masivitalĩnĩ. SHA nĩnavĩndũkie, ĩnasya no mbaka mũndũ ayandĩkĩthye na akwĩva mbesa ila waanĩwe kũĩva, nĩ kana ooka sivitalĩ na amina kũthũmũa, wĩthĩe SHA no ĩmũĩvĩe. Kwoou oyu mũndũ ayandĩkĩthya na kwĩthĩa ndaneva, ooka sivitalĩ, SHA ndyamba kũmũĩvĩa. Ũu nĩ ũbadiliku ũmwe ũneethĩiwe vo. Koki aineena na Mũtongoi TV kuma ovisinĩ kwake nĩwaweta kana movĩndũku asu nĩmathonokete ũtonyi woo ta silikalĩ kũtetheesya ene nthĩ kũkwata ũiiti. Ĩndĩ ene nthĩ no metĩkĩlane na mawalyũku asu no kana kũkwata ũiiti kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya SHA. Andũ maitũ nĩtwĩsĩ twĩ kĩvathũkany'o kya ũkwati, na mũndũ ĩla waa wa ũwau ndwĩsĩ kũsakũa wĩna mbesa kana ndwĩna mbesa, no mbaka ũkoka sivitalĩ. Na nĩ jukumu yitũ kũkũthumĩa wĩthĩe nĩweitwa nesa, wĩna mbesa na ũtena mbesa. Na nĩkyo kĩtumi Kitui County kwĩsĩla ũtongoinĩ wa Doctor Julius Malombe, sivitalĩ sitũ syonthe syĩ komitii sya kũsisya andũ ala matena ũweso wa kũĩva. Mesisw'a, mekũlw'a mokũlyo, o na ĩvinda ĩngĩ komitii kũu nĩkendaa mĩsyĩnĩ ya andũ aya methi ũsisya na methibitisya andũ aya kweli maĩ na ũweso wa kũĩva. Na ĩla vamina ũthibitishwa maĩ na ũweso wa kũĩva, andũ asu nĩmavutĩwa mate kũĩva mbesa isu nĩ kana methĩe nĩmenũka, nũndũ tũikwenda kwĩkalya andũ maitũ sivitalĩnĩ ĩla mũndũ wavoa nĩwanĩwe kwĩnũka nĩ kana akaendee na maũndũ make. SHA yu yenda wĩyandĩkĩthye wĩve myei ĩna na vai kũiitwa ũtevĩte, o tondũ vu ĩtina ĩneethĩĩtwe kũiita ene nthĩ. Kadi ĩĩ yenda mũũme na mũka methĩwe na certificate ya mũtwaano no kana kũũngamĩa ũiiti woo ta mũsyĩ. Na ethĩwa nĩmũtwaanĩte na mũi na certificate, kĩla ũmwe elasimĩka kwĩyandĩkĩthya e weka na kwĩyĩvĩa kadi ĩsu kĩla mwai. Oyu SHA no ĩendee ĩbadĩlĩkĩte, nĩkwĩtya marriage certificate ĩla nĩ mũndũũme nũtwaanĩte na nĩ kĩveti kyake, nĩ kana kĩthĩwe beneficiary, onany'e evidence ya kwĩthĩa kĩĩ nĩ kĩveti kyake, na ĩsu ĩtevo ve na thĩna. Na ĩla mũndũ woka sivitalĩ ate registered, ũkĩthĩa vu navo no voka thĩna. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaweta kana kĩnandũ kya SHA kĩthĩĩtwe kĩsilĩsilĩthya ila maketaa ta sivitalĩ na kũvĩngĩĩsa ũiiti, vala masivitalĩ maingĩ methĩĩtwe maikwata ilovi isu syĩ nzele na kũtumwa ene nthĩ matakwata ũiiti mũseo masivitalĩnĩ, vala wakũlya SHA kũleka silũvya ila mataa sivitalĩ kwĩ tene, no kana masivitalĩ maendeesye ũthũkũmi woo vate kũvĩngĩĩsĩka. Twamina kũiita awau ala moka sivitalĩ, ala marejistĩte na makeva SHA nĩmevĩwaa nĩ SHA, na o anini namo ala matarejistĩte namo nĩmayĩvĩaa mo ene ala matarejistĩte na SHA. Nĩtwĩthĩĩtwe tũithũkũmana na SHA, na masivitalĩ maitũ mayĩthĩĩtwe makĩĩvwa nesa mũno ũndũ maanĩwe kũĩvwa mbesa ila syoo syonthe maanĩwe kũĩvwa. Ĩla ya mwisho tũnasisye mwei wa katatũ tũneethĩe twĩvĩtwe 48%, kana katĩ ka kĩla silingi 100 tũtaĩte SHA twĩvawa silingi 48, na wasisya isu no mbesa syĩ nthĩ. Kwoou nĩtũkũlya SHA nĩ kana methĩe no masisya, methĩe nĩmeva masivitalĩ, nĩ kana wĩthĩe ũiiti mũseo nĩwaendeea. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Bodi ya kũlũnga ũtũmĩi na ũthoosya wa ndawa sya mĩtutu, Pest Control Products Board, nĩyasiĩĩa konteina wa futi 40 ĩla ĩkuĩte ndawa nthũku sya kũua mĩtutu syĩna lato wa silingi milioni 6 kũya Makupa nĩ kauntinĩ ya Mombasa. Mũũngamĩi wa bodi ĩĩ Stanley Nganga easya konteina ũũ ũkwatiwe kavindanĩ ka ĩsieso ya kũthaima meli ĩla ĩvikie ĩkuĩte mĩio vala yĩ na konteina 520 sya ndawa ii syetiwe Kenya site na mavalũa ala maĩlĩte. Angelina Muse na maũvoo asu. Aineena ĩtina wa operation ĩĩ, mũũngamĩi mũnene wa mũvĩa ũũ wa kũlũnga ndawa ii, Frederick Muchiri, nĩwaelesya kana container ĩsu ĩkwatiwe yĩkuĩte mavokisi 520 ma ndawa ii na ila syumĩte nthĩ ya China. This is a consignment of illegally imported products, and these products have been found elsewhere, mostly in Garissa before by my compliance officers, and we have been looking for the main importer. Yeah, previously we found them within distributors in Garissa and other parts of the country, and we had to put system to try and nab the person who has been getting these products into this country. Nĩwaweta kana ndawa ii iyĩandĩkĩthĩtw'e na mũvĩa wa kũlũnga waĩlu wa syĩndũ, ũndũ ũla ũkũweta kana syĩ na mũisyo mũnene kwĩ mwene nthĩ na mawĩthyũlũlũko. Aiweta kana iyĩandĩkĩthĩtw'e na kũvĩtũkĩthw'a kwĩsĩla kũla kwĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte. Mosquito chips. Chips. Yes. CHIPS. Now, in what we have here are mosquito sticks. Yeah? And what was also declared in the bill of lading is mosquito coils. These are not coils. These are mosquito chips, is sticks. So it was meant to move out without being detected. That's why these are not adding up. Additionally, when you look at the value, the value of this consignment, it is value less than 1 million. So there are also elements of cheating when it comes to the value. So even the government is losing on tax. Maovisaa mũvĩanĩ ũũ nĩmaweta kana container ĩĩ ĩkwatiwe ĩtanamba kũvikywa na kũnyaĩĩkyw'a matukanĩ, vala Stanley Nganga waelesya kana ũkunĩkĩli mbeange nĩwambĩĩisye kũtwaĩĩw'a. Dawa hizi ambazo hazijasajiliwa haziruhusiwi kuingizwa hapa nchini kwa sababu hizi dawa ni dawa za sumu, japo zinatumika katika hali ya kuzuia wadudu kule mashambani, pale nyumbani, lakini hizi dawa ni hatari, ni sumu. Kwa hivyo dawa yote ambayo ni kubalike kutumika hapa Kenya lazima iwe imesajiliwa kupitia kwa hii bodi ya Pest Control Products Board, na ikishasajiliwa, mtu yoyote ambaye anataka kuingiza hiyo dawa hapa nchini sharti pia apate kibali ambacho tunaita ni PCPB import permit kutoka kwa Pest Control Products Board, ndio aweze kuruhusiwa ama kukubaliwa kuingiza hiyo dawa hapa nchini. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. We nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana silikalĩ yake nĩthĩnĩkĩĩte mathĩna ala manatũaa vo walany'onĩ wa kĩsomo wa CBE? Mwekasya Mũtongoi TV, Ruto nĩwamiwe nĩ kĩsomo mwa no tũvĩndũie ũtaa syana sitũ nĩkosoete kĩsomo kĩla kyaĩle. 2027 no tũmanye ũndũ ũngĩ. Etwa Angelina Vati Kitui Mũtũnĩ, kana etwa Angelina Vati kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ kana nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ wa mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ, kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩseve, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31, na o ĩngĩ kũikũsĩĩwa kĩseve. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, kĩseve, mbua nini masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua masaanĩ ma kĩoko, matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.